مؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني، ثم صاحب، ثم إلى حضرة الجد صاحب هذا المقام الجد عبد الله وزوجته الوالد أحمد خليل عبد الله وإخوانه، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، غفر الله لهم، إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، سر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه وعن ابن عباس. وعن ابن عباس، lan saking Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, muga-muga paring ridha sapa Allah Gusti Allah anhuma saking karone Sayyidina Abdullah lan Sayyidina Abbas. Qala, dawuh sapa Sayyidina Abdullah bin Abbas, qala, dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza akala ahadukum ta'aman fala yamsah yadahu hatta yal'aqaha aw yul'iqaha." Muttafaqun alaih. "Idza akala," ari kalane mangan sapa ahadukum salah sijine sira kabeh. Tata cara, adab di dalam makanan, memakan makanan. Ghi' èator napa yang berkaitan dengan makan, baik cara memakannya dan sesudah makan. Agar supaya makan kita tercatat ibadah, karena makan nèka hokomma mubah. Tapè ketika bhârâng sè mubah ka'dinto èniyaten ittiba' atoro' bunte' dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka sesuatu yang mubah akan menjadi pahala. Berubah akan menjadi pahala. "Idza akala," ari kalane mangan sapa sira kabeh, sapa ahadukum salah sijine sira kabeh mangan ta'aman ing panganan, fala yamsah, mongko ojo ngusap sapa ahadukum, ojo ngusap yadahu ing tangane ahad, hatta sahingga yal'aqa ngelemmut, ngemmut sapa sè èkemmut, anu, napa, gerigi'en ghellâ', maksudnya yadahu, yakni asabi'. Hatta yal'aqa, sehingga ngemmut sapa sè ahadukum ha ing yadahu, au yul'iqaha, utawa ngemmutaken, ngelemmutaken sapa sè ahadukum ha ing yadahu. Au yul'iqa, utawa ngemmutaken sapa sè ahadukum ha ing yadahu, muttafaqun alaih, utawi iki ku hadis muttafaq alaih. Riwayat dari Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma wa ardahuma, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza akala ahadukum ta'aman," jika di antara kalian makan makanan, "fala yamsah," maka janganlah mengusap, "yadahu," tangannya, "hatta yal'aqaha au yul'iqaha," sehingga orèng ghellâ' memakan sisa-sisa yang ada pada tangannya, atau memasukkan tangannya orang tadi itu kepada orang lain. Èlemmotaghi. Nèka nisbata rèng towa dâ' ana', lakè dâ' binè, ghuru dâ' murid. Ya. Nèka anjuran, bahkan bâdâ sè adhâbu hokoma wajib, hokoma la'qul yad nèka au il'aqiha lil ghair, anèka hokoma wajib. Wa fihi dalil ala annahu yajib. Karena berupa perintah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Maka hukum ngelemmot atau ngemmot makanan yang tersisa yang ada di tangan, napa can Madhurâna? Ècopcop, ta? Bânnè jilât. Ècopcop, parèn kakanan. Anèka hokomma sunnah. Bahkan dalam pendapat nèka dalil ala annahu yajib, hokomma wajib nèka. Ngakan kakanan sè bâdâ neng ghârighi' nèka, ngemmot kakanan sè cekka' bâdâ neng ghârighi' karèna nèka, baik karè palappanna atau karè butèrra, hokomma wajib. Pendapat lain, hokomma sunnah. Nah. Atau memasukkan tangannya orang tersebut kepada mulut orang lain. Ècop-coppaghi dâ' tanangnga orèng laèn. Dâ' kalèsanna orèng laèn. Bapa'en masalan, "Ya, Cong, Cong, ya, barokah." Sè lakè' dâ' sè binè', dâri ghuru dâ' morèd, masalan. Nah, nèka hokomma sunnah. Bahkan hokomma dalam pendapat lain hokomma napa? Wajib. Nah, èngghi sokor ta' marèngès. Kèyaè dâ' morèd, rèng towa dâ' ana' pantes. Ngorè sè biyasa, ya. Anu, kalemmotè, Cong. Kèkè' jiyâ ta' anu. Ya, magaya. Wa fihi dilalatun ala annahu la ba'sa bi il'aqil ghair asabi'ahu min zaujatin wa khadimin wa waladin wa ghairihim. Dari hadis nèka juga tidak masalah memasukkan jari jemari atau tangannya kepada mulut orang lain, asabi'ahu, dâ' ka jari jemarina ghellâ', min zaujatin, kepada istrinya, wa khadimin, kepada khaddamnya, wa waladin, anaknya, wa ghairihim, dan orang lain. Nah, èsoro èjilâttaghi dâ' orèng, soro abâ'na dhibi', mon abâ'na dhibi' aromasa dâ' ana' nèka sopajâ semakin malè ngartè. Bâdâ iyâ, Cong, mon ngakan, ayo rèya, kalemmot, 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 lomotèn. Ana' èngghi, terros rèng binè', binèna èngghi. Nah, nèka hokomma sunnah, bân nèka sangat dianjurkan oleh agama. Karena napa? Karena kaulâ bân panjhennengngan ta' ngaonèngè dâri butèr sè ka'emma nèka, ternyata butèr-butèr atau makanan-makanan nèka sè maso' ka tabu' kaulâ panjhennengngan sè barokah. "Innakum la tadruna fi ayyi ta'amikumul barakah." Kaulâ bân panjhennengngan ta' ngaonèngè kakanan sè maso' ka tabu' kaulâ bân panjhennengngan nèka, ka'emma sè barokah kaulâ sampèyan ta' onèng. Mungkin sè cekka' neng tanang nèka barokah. Sè cekka' neng tanang nèka bâdâ barokah. Napa barokah nèka? Dâri kakanan ma' ghi' bâdâ kata-kata barokah. Barokah nèka èngghi panèka an-nama, semakin bertambah, az-ziyadah, semakin banyak, rejekkèna semakin bânnya', ya, kakanan ghellâ' ta' ghâmpang lapar, èberri' barokah dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka nyamana sè èkamaksod kalabân barokah. Kaulâ sampèyan ta' onèng. "Innakum la tadruna fi ayyi ta'amikum al-barakah." Èparènta dening Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baik sè cekka' neng tanang atau sè ghâgghâr dâri tanang. Butèr sè ghâgghâr dâri tanang atau kakanan sè ghâgghâr dâri tanang nèka jhughân sunnah untuk dimakan. Ta' ollè buwâng. "Idza waqa'at luqmatu ahadikum falyumit ma kana biha min adza wal ya'kulha, wa la yada'ha lisyaitan." Jika makananmu jatuh dari tanganmu, yakni ompa'an ghellâ' bâdâ sè ghâgghâr dâri tangan kaulâ bân panjhennengngan, "falyumit ma kana biha min adza," maka buwâng kotoran sè bâdâ neng kakanan ghellâ', "wal ya'kulha," karèna dhâ'âr. "Wa la yada'ha lisyaitan," dan janganlah kamu meninggalkan makanan untuk syaitan. Karena kakanan sè èbuwâng nèka mubazir, can rèng konè kakan sètan, ongghuwân bâdâ hadis. Èkakan sètan, kakanan sè èbuwâng nèka, butèra napana, Jhâ' sampè' menyisakan makanan, mon sampèyan kèra ta' mampu ngabi', okor sabârâmpa sampèyan nèka bisana ngakan. Oh, satengnga centong, cokop satengnga centong. Atau satu centong sampèyan cokop, cokop. Jhâ' sampè' ngakan lebbi dâri sakèra sampèyan dhâggi', "Ah, ta' kellar ngabi' engko' rèya." Sehingga bânnya' karèna. Sè ngakan karèna sampèyan sèra mon bânnè sètan. Iyâ, mon kèyaè. Karèna kèyaè èkakan, karèna Habib èkakan. Oh, barokah. Èkala' kan-kakananna malolo barokah, kèng ta' tèro. Nah, al-barakah hiya an-nama'u wa ziyadatu wa thubutul khair. Yang dimaksud dengan barokah ini kan semakin bertambah kebaikannya, semakin bertambah rezekinya, semakin tetap kebagusannya, kebaikannya. Thubutul khair. Tetep kebagusanna. Artèna kebagusanna orèng ghellâ' marè ngakan semakin giat, semangat è dâlem ibadah. Karena makanan nèka sè èdhâ'âr kaulâ bân panjhennengngan nèka pengaruh. Oh, sangat pengaruh. Bâdâ orèng marè ngakan nèka semangat ibadah. Bâdâ orèng marè adhâ'âr nèka semangat amaksiat. Ghi tergantung. Nah, dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan mon bâdâ dhâ'ârân nèka ghâggâr, jhâ' sampè' èbuwâng. Mon najjhâs, Ustaz, "Fa in tanajjasat al-luqmatu as-saqitatu fayuzilu ma fiha minan najasah in amkana." Mon pajhât kakanan nèka ghâggâr saparo najjhis, saparona najjhis, terros dâ' remma, buwâng sè bâdâ najjhissa, terros sisana kakan, in amkana, mon pajhât mampu. Wa illa, ta' bisa. Karena becca. Becca najjhis kabbhi, ta' kennèng èbuwâng saparo. At'imha hayawanan, mon enten bâgi dâ' hayawan. Jhâ' sampè' mowang. Walaupun kakanan ghellâ' kennèng najjhis. Wala yada'ha li syaitan, wala yada'ha li syaitan, jhâ' sampè' meninggalkan kakanan ghellâ' kaangghuy sètan. Nah, hadis nèka jhughân nerrangaghi Imam Nawawi adhâbu, qala Imam Nawawi, "Bina'an ala jawazi it'amil mutanajjis." Nèka boleh menurut pendapat Imam Nawawi memberikan makanan yang terkena najis. Dhu remma najjhis rèya, jhâ' buwâng. Bâgi dâ' sapè, bâgi dâ' jhârân, bâgi dâ' embi', bâgi dâ' ajâm. Bâdâ nasè' ta' kennèng, nasè' nèka jhâ' rèng èkemmè'èn, ngakan èkemmè'èn bi' ana'na. Wah, tao ana' apa jâ. "Ya, Ma', Ma', kowa, Ma', kowa, kowa, Ma'." Èkemmè'èn bi' ana'na, ta' mungkin. Iyâ, mon èbâcco èlang dâggi' palappan nèka, jhâ' la èkowai, ghi' èkowai polè bi' ana'na. Èkemmè'èn bi' ana'na. Jhâ' buwâng, jhâ' buwâng, bâgi ka ajâm. Nah, nèka napa penjelasan diperbolehkannya pendapat Imam Nawawi memberikan makanan kepada hewan walaupun najis, kakanan ghellâ'. Ta' kennèng èsoccè'èn ponan. Nah, mon ghâggâr. Kemungkinan bhârâng sè ghâggâr nèka adalah kakanan sè bânnya' barokana. Sehingga kaulâ panjhennengngan jhâ' sampè' wâng-buwâng napa? Dhâ'ârân. Lah, parlo èjellassaghi, "Wal muradu min qaulihi yadahu." Ghellâ' bâdâ hadis, napa? "Idza akala ahadukum ta'aman fala yamsah yadahu." Maksudnya yadahu nèka èngghi panèka huwa asabi'il yad ats-tsalats. Tello ghârighi' daripada tanangnga. Dhâddhi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam anèka mon adhâ'âr coma tello ghârighi', nèka mon dhâ'ârân sè ta' berrâ'. Kerupuk, napa, nisbatè ghuli sampèyan, roti. Adapun kakanan sè ta' mungkin kecuali kalabân lèma' ghârighi', ta' masalah. Karena Kanjeng Nabi jhughân pernah adhâ'âr, napa nyamana dhâ'âr kalabân lèma' ghârighi'. Kana idza akala, akala bi khamsin. Annahu sallallahu alaihi wasallam, riwayat dari Imam Sa'id bin Mansur, "Kana idza akala, akala bi khamsin." Nabi ketika makan, makan dengan lima jari jemari. Lima khamsin, lèma ghârighi' Kanjeng Nabi dhâng-kadhâng adhâ'âr. Ha, nèka adalah dalil ala annahu la ba'sa bil 'aq al ghair asabi'ahu min, ha, napa nyamana nèka dalil bahwa boleh memakan makanan dengan lima jari jemari bi' lèma' ghârighi' nèka selama dibutuhkan. Mon pajhât hajhât dâ' lèma' nèka. Oh, tello' ta' cokop. Bi thalathati asabi' ta' cokop. Wa la yazidu ar-rabi'ah. Empa' pon ta' bisa. Bi' empa' ghârighi' ta' bisa. Wal khamisatu. Bisa kalabân lèma', illa idza ihtajahuma. Mon pajhât la hajhât dâ' ka empa' otabâ lèma' nèka, bi ayyakuna ta'am ghaira musytaddin wa nahwihi. Mon sè ringan-ringan, roti, jhâjhân, bisa tello' ghârighi'. Mon nasè' dâ' remma mon tello' ghârighi'? Nèka nèsara. Nah, dhâddhi karna bânnya' orèng sala paham, dhâddhi sunnana Kanjeng Nabi pajhât tello' ghârighi' dhâ'ârân mon pajhât bhuto neng tello' ghârighi'. Dhâddhi maksodda malè ta' jâ-rajâ ompa'na. Adapun sesuatu sè berat, yakni sè musytaddin, mon sè ghaira musytaddin, sè ta' berat, sè ringan, tello' ghârighi', mon sè berat ta' mampu kecuali kalabân lèma', ya lèma', karna bâdâ riwayat jhughân Kanjeng Nabi adhâ'âr kalabân lèma'. Lèma' ghârighi'. Nah, kalabân lèma' ghârighi' nèka, sadhâjâna ghârighi' nèka dâri jempolan sampè' jari sè palèng kènè' sunnah èkalomotèn marèna. Marè sanèka, tsumma yamsahuha. Marè èkalomotèn, èosapèn. Marè èosapèn, baru bi' aèng. Sampèyan kan enten, sala la ta' èkalomotè langsung ka aèng. Yu langsung kotor kabbhi, ya mrèngès orèng sabeccowa. Kalomotèn kadâ', terros ngala' tisu atau serbet, baru abecco. Sanèka lho. Karna beccona orèng kantona ta' padâ bi' beccona neng Arab. Mon neng Arab, becco nèka sampon èkalocor. Untuk ngèlangaghi kotor, ngèlangaghi najis, tako' bâdâ najis, tako' bâdâ bhârâng sè jhubâ' èkalocor. Mon kanto kan kobo'an. Ya tamba rata kotorra. Dhâddhi sunnana èkalocor saongghuna. Nah, nèka tata cara è dâlem adhâ'âr. Dhâddhi Kanjeng Nabi jhughân pernah adhâ'âr kalabân lèma'. Akala, akala bi khamsin. Idza akala, akala bi khamsin. Nèka Kanjeng Nabi jhughân manabi adhâ'âr, dhâng-kadhâng adhâ'âr bi' lèma'. Lèma' ghârighi'. Kebanyakan Kanjeng Nabi ya'kulu bi thalath. Kebanyakan Kanjeng Nabi mon adhâ'âr kalabân tello' ghârighi'. Anèka mon sè ghaira musytaddin, mon dhâ'ârân sè ta' berat, yakni makanan ringan. Adapun makanan sè berat, ta' mungkin, ta' bisa mon ngakan kecuali kalabân lèma' ghârighi', ya bi' lèma' ghârighi'. Anapa sè ma' èsonna'aghi bi' ghârighi', ma' ta' bi' sendok? Karna mon bhâreng ngakan kakanan, nasè' atau selainnya, mon bhâreng tanang anèka dâ' maso' ka dâlem tabu', makanan ghellâ' akan cepat membusuk. Pembusukannya lebih cepat. Sehingga orèng binè', bu'-embu', dâ' ana', sènga' jhâ' kala' bi' tanangnga, tako' cepet bâu. Bi' centong. Mon ngala' nasè' ta' ollè bi' tanang, soro bhâreng centong. Mon bhâreng tanang cepet bâu, sedangkan kakanan ollè maso' ka dâlem tabu', soro cepet bâu. Mon ta' bâu, bâlâng kètengngen sampèyan. Mon ta' abit sè èmassa'a. Èproses dâlem lambung nèka arapa? Polana la ta' massa' ghellâ'. Ta' membusuk è dâlem. Sedangkan mon maso' ka dâlem tabu', sopajâ cepet pembusukan èngghi panèka bi' tanang. Buktèna, orèng mon ngala' bi' tanang, cepet bâu. Mon maso' ka tabu', soro cepet pabâu. Mon ta' dhuli bâu, sakè' tabuna sampèyan. Sallallahu alaihi wasallam. Nèka hadis, subhanallah. Secara medis nèka. Sehingga kedokteran ghellâ' pajhât sunnana Kanjeng Nabi adhâ'âr bi' ghârighi' nèka. Pajhât dâ' dâlem tabu' nèka sehat. Karna molaè tegghu' tanang nèka, molaè tegghu' tanang, cepet ka dâlem nèka bâuna. Mon ta' bâu dâlem tabu' nèka ghi sakè' tabu' ghuli sampèyan, Pak. Oh, ma' tao, jâ, tao dissa'. Lha, jâ apa? Ampo, bâdâ ter-kabâter bâdâ engko', bân. Bâjâ apa sè ngajhi sakolaan, no, jhâ' rèng SD ta' lulus, mè' ter-kedokteran dâri dimma? La tanya mon ta' parcajâ. Bi' sendok, Ustaz, ta' sunnah? Ya sunnah bi' sendok. La pajhât mola ta' andi' ghârighi'. Ta' andi' ghârighi', maksa bi' sunnah. Ya ompa bi' apa? Ya bi' sendok, yassiru wa la tu'assiru, paghâmpang, jhâ' pot-rèpot. Sunnana bhâreng ghârighi', jhâ' ta' andi' ghârighi', ya bi' sendok. Dhâddhi adâ' bhârâng sè rowa bid'ah. Zaman Kanjeng Nabi adâ' sendok. Ngangghuy pèrèng. La, ta' ngangghuy pèrèng, jhâ' rèng èkakan adâ' baskom jiyâ. Yassiru wa la tu'assiru, yassiru wa la tu'assiru. Yassiru, gampangkanlah, wa la tu'assiru, dan janganlah kamu membuat kerepotan. Dhâddhi Islam nèka dinun yusrun, Islam nèka agama yang sangat simpel, ghâmpang sara. Ta' mampu bi' tello', ya empa'. Ta' mampu bi' empa', ya lèma'. Lè korang dâ' remma. Kèng tettep usaha'aghi, walaupun bi' lèma ghârighi', ompana jhâ' jâ-rajâ. Sanèka. Ana' napa? Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam, mon Nabi adhâ'âr nèka kènè' ompana. Bânnya' ya kennyang, sakonè' ya kennyang, padâ kennyang sampèyan. Bo, ta' mèlo, Gus. Mosona mapèt. Jhâ' masè panas nè. Bo, prèi. Can mapèt nong karo kabit mètta' langsung èdhâ'âr biyasa. Dhâddhi mon amayoran mon dhântè' cellep, Pak, ya kasè tadâ', jhâ' kancana mapèt. Jhâ' Pak Mufid nèka mon adhâ'âr, tao saè keppa. Kabit mètta' nè langsung. Panas jiyâ can mapèt bânnè nasè', tèla. Mon tèla ngokos loro panas, cong, arapa? Polana adâ' la-sellana. Mon nasè' kan ghi' bâdâ la-sellana. Mangkana adhâ'âr nas panas nè songghun ta' ollè, mapèt. Makruh hokomma. "Abridu bit ta'am," can Kanjeng Nabi. "Fa innal harra la baraka fih. La barakata fih." Abridu, dinginkanlah at-ta'am, makananmu. "Fa innal har," karena sesungguhnya makanan yang panas, "la barakata fih," karena sesungguhnya makanan yang panas tidak ada keberkahan. Abal-balan è dâlem. Jhughân jhâ' sarèpo. Èsarèpo pon hokom makruh. Orèng mon nyarèpo kakanan berarti sarèpo sètan. Èngghi jhâ' cellep, èngghi jhâ' panas, nga'-nga' koko la seddhengngan la. Mon cellep ta' nyaman, Ustaz, iyâ jhâ' cellep. Dhâddhi, ghi' dâ' ro ngakan sakejjhâ' aghi', nyènthong kadâ', sabâ'. Sanèka la. 10 mennit aghi' atau 5 mennit aghi' baru dhâ'âr. Jhâ' sarèpo, iyâ jhâ' nas-panas. Makruh hokomma. Anapa? Karena anu, bisa, napa, besosolan dâ' orèng nèka. Mon ngakanan bhâreng panas nèka, besosolan. Panas tok dhâddhi omong. Kakanan panas, panas malolo. Nah, anèka, alhamdulillah. Bâdâ pajhât keterangan nèka jarang, bâdâ orèng napa nerrangaghi tentang seakan-akan Kanjeng Nabi adhâ'âr tello ghârighi' tok, èngghi, sementara. Coma bâdâ keterangan nèka hadis dari riwayat Ibn Mansur nèka, bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam jhughân pernah adhâ'âr kalabân lèma ghârighi'. Dhâddhi, intina mon pajhât cokop pa' ghârighi' ghi' empa', napa tello', mon korang ta' cokop dâri tello' ya empa', mon korang dâri empa' ya berarti lèma'. Selama cokop sè lebbi kènè', maka sè lebbi kènè' nèka. Khusus bâ'-embâ' bân paraban rè la. Mon ngakan, jhâ' jâ-rajâ ompa'na, bânnè' gini. Dhâddhi orèng sè ngabina rowa, ajuku sendik mon ngakan. Jhâ' ngakan paraban, wah, wah, waduh, can orèng arè ngabi' bârâmpa rè sarè, bârâmpa kilo rè. Ta' kao bherrâs larang. Kanjeng Nabi nèka mon adhâ'âr enga' dhâ'ârra paraban mon ètontonè. Kanjeng Nabi mon adhâ'âr, enga' paraban mon ètontonè. Dâ' remma paraban ètontonè. "Ngè, Dhu', kakan, Dhu'." "Ampon, lastarè." "Langngè la kakan, Dhu', èngghi." "Nè'-kènè', adhu, kamè'. Ajâ' kacipudhân, dâi." Adhu, nè'-kènè'. Adâ' orèng sakacèr lontong. Sokowanan kerupuk, ghi' ta' tadâ' cèccèttè polè. Jârèya pajhât la molen colon. Nah, mangkana patodus. Mangkana mon para guru, para habaib nèka mon teppa'na dhâ'âr jhâ' poto. Jhâ' napa, syuting, video mon teppa'na dhâ'âr. Aib nèka, ngamok nèka. Para guru teppa' ngangaè poto. Mon orèng adhâ'âr nèng orèng Arab nèng mon adhâ'âr, ta' kennèng ganggu, Pak. Betul-betul napa nyamana sesuatu sè pajhât, napa nyamana dinikmati ongghu, èsokkorè ongghu, ta' ghellem èganggu. Toko tutup. Mon bâjâna ngakan, tokona tutup, bârungnga tutup, ngakan orèng. Emmas sè la mellèya bârâmpa orèng enten. Ya Allah, ya Allah. Roh. Nyèngghâ, nyèngghâ, nyèngghâ. Akil, akil, ngakan rè, ngakan rè. Tutup. Mangkèn kabit ngompa' Maji, jâgâ. Apa, Cong? Ah, bârâmpa anu, Cong, kabbhi sap-osap. Eh, Cong, anu, Cong. Kabit ngakan polè. Maji, jâgâ polè. Ta' ngarassa'aghi ngakan nyaman, Maji Busro. Bâ, mon ta' jâgâ, burung sè mellèya. Dhâddhi ta' ngarassa'aghi kakanan nyaman. Kabit, peddhis bi' ngakan peddhis. Mon sèrè anu 50, Cong. Sarè to' lèma', Cong. Karena mosok nyaman ajuwâl kambi serot-keserotan. Masya Allah. Mangkana pan adhâ'âr empon, jhâ' narèma bâdâ tamoy, tamoy. Ghulâ mon adhâ'âr bâdâ tamoy, kandhâ'na, abisi maem, abisi sarapan. Ngakan pas nemmonè tamoy padâ butèrra saompamana. Ta' rèng ngaku rano-karno ko' bi' orèng. Bâdâ taèn lala'an. Kita kennèng ganggu, para ghuru nè ta' kennèng ganggu, para masyayikh nè ta' kennèng ganggu mon bâjâna dhâ'âr, ta' ollè ngala' gambar, ta' ollè foto. Karena teppa'na bi' cabbhi. Tanang mèngkès tanang, kanto bâlèpotan, apellowan. Teppa' ngakan apello pas èfoto, tè nga' ghâ'-dânggâ' la teppa' dâ' iyâ rè foto. Ta' apa-apa la. Rapi ponan. Nèka mon teppa'na dhâ'âr jhâ' sampè' ngala' gambar. Èghighiri sampèyan. Nah, kamma sè sunnah? Ngangghuy èsayat tas napa è bâbâ. Nabi sallallahu alaihi wasallam manabi adhâ'âr nèka sampè' è bâbâ, èlama'è. Sakèng tawadhu'na Ghustè Kanjeng Nabi. Prasmanan adâ', ta' pernah Kanjeng Nabi dhâ'âr prasmanan nèka. Apolè ngakan jheng-manjheng. Biyasana prasmanan rè adâ' korsèna, Pak. Mestè, pon, rata-rata prasmanan rè adâ' korsèna, nyènthong-nyènthong, iyâ la ngakan jheng-manjheng jiyâ, ponan. Ngènom manjheng, ngakan manjheng, ngajhâk toju'. Ya, toju', adhâ'âr toju', ngènom toju'. Dhâddhi nèka hadis nerrangaghi sunnana ngalemmot, napa ngemmot nyopcop dhâ'ârân sè bâdâ neng tanang nèka, karna kaulâ panjhennengngan ta' onèng dhâ'ârân sè ka'emma sè maso' ka panjhennengngan, "Innakum la tadruna fi ayyi ta'amikumul barakah." Mungkin sè karè sabutèr, du butèr, tello butèr, mon la barokah nèka sè maso', "Habbah idza barakal maula saral hubub," can Habib Ali Al-Habasyi. Satu biji atau satu butir, jika Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keberkahan kepada satu biji tersebut, saral hubub, maka akan menjadi beberapa biji. Habbah idza barakal maula saral hubub. Satu biji, mon la Ghustè Allah aberri' barokah, maka dhâggi' bhâkal dhâddhi bânnya' è dâlem tabu' nèka. Ah, mangkana kaulâ sampèyan ta' onèng. Karèna soro buwâng kotorra ghellâ', karèna dhâ'âr. Mon najis, buwâng sè najis. Mon ta' bisa, najis kabbhi, jhâ' buwâng, bâgi dâ' hèwan. Sè ghârèng kona nèka mon adhâ'âr, èokor. Èberri' kowa. Mara sanèka, èbersè'è neng pèrèngnga, èènom. Nèka sunnah pajhât nèka. Èènom karèna dhâ'ârân nèka. Sèngghâ butèrra èbâgi dâ' sapèna, èbâgi dâ' embi'na, èbâgi dâ' jhârânna sè bâdâ è budi. Dhâddhi ta' mowang sakalè rèng kono. Barokah ongghu. Barokah ongghu. Ngakan. Èngghi kaulâ ghi' enga' bilân kerupuk jiyâ moso bâdâ eblek, ka. Jhâreng èghântong è rung-bârungnga. Sèra nèka nyamana? Bu' Munakib nèka. Kaulâ mon adhâ'âr bi' Pa' Sukro nèka mon ghu-lagghu. Adâ' eblek bilân, yâ, Pa'. Karo èsoddhu', èsabâ', rumbang can rèng kono. Jhâ' ma' ta' ayem can kaulâ. Mangkèn nèka kaulâ, oh, barokah. Barokah. Bârung nèka ghu-lagghu tho', sèyang sobung ponan. Ngakan jhâ' sakejjhâ', ngakan napa? Ta' bânnya' rèng konana. Mon satèya tèdung ngakan, kandung ngakan tèdung tho'. Ta' barokah, nyènyè' lapar. Jhâ' ghi' buru ngakan, la ngakana polè. Ta' barokah. Mangkana mon terro barokah, mon terro serra'a, dhâddhi jhâ' wong-wong kakanan. Sampè' ècarèta'aghi ghuru dhân kaulâ, Al-Habib Abdullah bin Abdurrahman Al-Muhdhar nèka, bâdâ orèng soghi. Sennengnganna nèka mowang kakanan. Marè ngakan karè saparo, èbuwâng. Ghâjâ sanèka modella. Marè ngakan polè karè sakonè', èbuwâng, èbuwâng. Sehingga neng naghârâ nèka sèttong bâkto terjadi paceklik. Kemiskinan. Adâ' orèng kellar mellè kakanan. Èbuwâng, èbuwâng. Mellè ngakan, èbuwâng, èbuwâng. Hèra-kèra orèng sè mowang kakanan bilân ghi' bâkto soghi nèka enga'. Engko' bilân toman rassana mowang kakanan neng tempat rèya. Èsarè polè ghi' bâdâ kakanan beberapa taon sè lambâ' nèka èsarè, èkakan polè. Akibatta napa? Akibatta orèng mowangan kakanan, bi' Ghustè Allah èparendha orèng nèka sampè' ngakan kakanan sè ta' pantes èkakan. Makana jhâ' mowangan kakanan. Ya, jhâ' sampè' mowangan kakanan. Nèka bahaya nèka, èkakan sètan. Bâdâ sètan duwâ' asamajâ'ân. Sèttong dâ' bârâ', sèttong ka tèmor. Dâgghi' samajâ'ân bâdâ tempat rèya polè, kemma sè lempo berarti jâ berhasil. Sè dâri bârâ' koros dâri tèmor, lempo sètanna. Berarti jhudhu sè dâ' tèmor nè. Can sè dâri tèmor dâ' sètan sè dâri bârâ', bâ'na ma' koros bâ'na. Dhu, ta' nemmo kakanan engko'. Orèng dâri bârâ'na jâ mon ngakan, maca bismillah. Adâ' karèna. Mon tèdung bi' sè binè', maca du'a, maca bismillah. Dhâddhi engko' ta' bisa apolong. Dhâddhi, ya rus-kurus dâ' iyâ rèya engko' la. Mon bâ'na, oh, bu, mon engko' dâ' dâri tèmorra, ngakan ngacèr, la ta' maca bismillah. Akhèr engko' ya noro' ngampong kèya, ngakan kèya. Kèng coma bhidhâ alam. Tapè dhâ'ârânna sampèyan nèka èkakan sètan. Kanjeng Nabi sè adhâbu, jhâ' sampè' nèngghâl dhâ'ârân kaangghuy sè, "Wal ya'kulha," soro kakan rè-karèna nèka, "wala yada'aha li syaitan," jhâ' sampè' nèngghâl dhâ'ârân kaangghuy sètan. Nah, nèka sunnah hokomma napa, baik sè cekka' neng tanang, wa aklu ma yasqutu, atau sunnah memakan apa yang jatuh, nèka secara zahir awamir, zahir perintah nèka adalah wujub, wajib hokomma, ta' ollè mowangan kakanan. Ta' ollè mowangan sisa sè menyisakan makanan. Ghi mon pancèn enten, èngghi bâgi kajâ. Mon mangkèn lebbi ano polè, mon rèng Indonesia moso' bâdâ mowang sè saongghuna. Bâu ya dhâddhi karak. Hebat marè. Nasè' bâu èjemmor dhâddhi karak. Adâ' mubazir mon orèng Indonesia rè. Jhâjhân buki, roti buki, ta' kennèng kakan, èjemmor dhâddhi roti kerring. Nyaman kèya. Pokokna kè'-lokè' ongghu mon urusan kakanan. Orèng Amerika nè bingong, mèkkèrè bijhân, bâdâ di-ondi. Orèng Amerika, "Dhu, remma nyabâ'ân bijhân, rè ma' bisa, ta' tao jhâ' èpaglundur rè, ya, dhu." Nah, torè, nah, sampèyan mon adhâ'âr, okor sakèra'an nèka bisa tadâ', laju, manabi bâdâ dhâ'ârân, disunnahkan, bahkan èwajibaghi neng dâlem dâri zahir parènta nèka, zahirul awamir nèka, parènta èsoro kalemmot, tanangnga, atau ècop-copaghi, èkalemmottaghi dâ' ka orèng laèn, nèka khaddam, atau ana', atau zaujah, binè, atau sèra bhâi mon pajhât ghellem. Ha, èkalemmot, barokah èkalemmot. Nah, jhâ' sampè' mowang. Marè sanèka osap, tsumma yamsah, yosap, marè yosap, baru abecco. Saompama ta' osa yosap, kèng langsung becco, ghi' ta' masalah. Kèng urutanna sanèka. Dhâddhi, napa nyamana aèng ghellâ' ampon betul-betul dipastikan bersè ponan. Ya, masyaallah. Ngakan nèka sampè' èator nga' nèka bi' aghâmana. Nah, ampon paham, ghi? Nah, nèka hadis nerrangaghi sunnah bahkan hokom wajib, dhâ'âr-dhâ'ârân sè cekka' neng ghârighi' bân dhâ'ârân sè ghâgghâr dâri tanang. Soro buwâng sè ghedda', baru kemudian èdhâ'âr. Mon najis ta' ollè buwâng, soro bâghi dâ' hayawan, nèka pendapat Imam Nawawi. Adapun pendapat sè laèn, mon najis pon ta' kennèng èpakannaghi. Ta' ollè ngakan atau memberikan makan makanan yang najis, ta' ollè. Kecuali Imam Nawawi sè berpendapat ollè hokomma memberikan napa? An-Nawawi kama dzakarahun Nawawi bina'an ala jawazi it'amul mutanajjis. Ha? Menurut pendapat Imam Nawawi, ollè hokomma diperbolehkan memberikan makanan mutanajjis sè kennèng najis. Adapun pendapat sè laèn, bhunten ta' ngollè. Bilâ pon najis, buwâng. Karena bhârâng najis. Ya, bhârâng sè najis. Mon ta' kennèng soccè'è. Mon ghi' bisa soccè'è, soro soccè'è dhâ'âr. Mon ta' bisa soccè'è, soro buwâng. Imam Nawawi jhâ' buwâng, bâghi dâ' hayawan bhâi. Sopajâ ta' mowang, ta' nyama mowang kakanan. Bâghi wa at'imha hayawanan wa la yad'aha li syaitan, sopajâ ta' èkakan sètan. Nya'-bânnya'an rèng amanto. Ngakan sasèndok èsabâ', ngakan sasèndok èsabâ'. Ya pancèn jhâ' rèng bherrâs dâ-modâ rowa sè èangghuy rèng amanto jâ. Rawona ècèya, èncèr. Nasè'en ghâr-bighâr, yâ sapa sè ngakan sè ta' kennèng kakan. Ghi mesthèna sakèra èdhâ'âr bânnè karo aghâbây na'-ghenna' kakananna. Akhèrra ghi sè terjadi nèka ponan èbuwâng kabbhi. Kakananè buwâng, nanoè buwâng, buwâng. Buwâng-buwâng kakanan nèka haram nèka, mubazir nèka nyamana. Hah? Mubazir, ta' ollè. Tuntunan aghâma ta' sanèka. Dhâddhi okor kabbhi, mènama dhâ'âr, mon kèra sampèyan pon marè adhâ'âr, terros bâdâ orèng maksa soro ngakan, torè pon tekka' sakonè', ngakan sakonè', kala' sasèndok atau du sèndok pon cokop ghâbây menghormat dâ' orèng otabâ mabhunga dâ' orèng sè amasa' ghellâ'. Sanèka kecewa engko' mon ta' ngakan, iyâ ngakan bhâi la. Tekkanè sakonè'. Mangkana mon noro' kèyaè po-lempo, solla lako ngakan to, fi ayyi makan, makan. Di mana tempat, makan. Fi kulli makan, makan. Neng kennengngan dimma ngakan, dissa ngakan, dissa ngakan. Bilân kaulâ ta' lempo sanèka nè. Iyâ, ghân osom rawon nè moro lempo. Alhamdulillah, bherrâs ta' lowang kaulâ. Iyâ la ngakanè man-dimman jiyâ. Ghi' berkat. Berkat rajâ. Nasè'na bânnya' jhuko' nè'-kènè'. Ngaku mellak kèyaè jâ mon ngakan. Mon nasè' ta' nyacat, nasè' bânnya', kèng jhuko'na pastè kèdit sara. Tenra can kaulâ mon abherri'ân berkat sè nyaman, sè kèra èkakan. Mon anu ta' bisa tako' ta' cocok, Mas, ya matta'an bhâi. La kan nyaman, masè 2 bulân kan ta' bâu mon matta'an. La ilaha illallah, enten kèng karo pola, masukan, masukan. Kalau osom imtihanan merdiri ya. Lah, daripada sampèyan berri' kakan, ya ta' kèra èkakan, jhâng nasè'na ya ra-ghârâ, jhuko', dhu, jhâ' jhuko' ta' kennèng kakan, rèken ngakan sadhel. Jhâ' ta' kennèng kèkkè' jhuko'. Sala lini kènè' tellor ghi' èbâ'-sèbâ', dhu, ma' cè' ngèrè tè sara. Èngghi, èngghi, alhamdulillah, barokana Rejjeb. Molaè Rejjeb sampè' mangkèn, ya lowang bherrâs kèng ta' bânnya'. Barokana bulân Rejjeb, ta' rang-korang. Ghânèka, dhâddhi mon èajhâk ngakan, ngakan bhâi, ampon, ampon. Ta' saè dâ' orèng. Kaulâ marè paèdhu bi' sala sèttongnga ghuru. Acaramah è bâkto Maulid. Bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam nèka manabi adhâ'âr, mon èonjhâng rèng tandhi', "Idza da'ahul miskinu ajabahu ijabatan mu'ajjalah." Mon èajhâk dhâ'âr bi' orèng mèskèn, dâteng Kanjeng Nabi, bahkan menyambut. "Idza du'itu bi qira'in fa ajabtuh," mon engko' èonjhâng ngakan hanya bi' qira', qira' nèka sampil sè tadâ' dhâghingnga, coma karè lang-tolangnga tok. "Fa ajabtuh," engko' bhâkal dâteng, ca'na Kanjeng Nabi. Begitu Kanjeng Nabi nèka menghargai dâ' orèng sè ngajhâk adhâ'âr, "Idza du'itu bi qira'in fa ajabtuh." Mon bâdâ orèng ngonjhâng engko' coma bi' napa qira' nèka bâdâ dhâghing kèng sakonè' bânnya'an tolangnga, engko' dâtengnga, ca'na Kanjeng Nabi. Teppa' nèka kaulâ kabhuru, ta' adhâ'âr kaulâ. Moro ngoca', "Jhâ' ghi' bhuru pidato. Orèng soro ngakan, Kanjeng Nabi dhâ'âr." Ma' ta' ngakan è sana. Èngghi sapora sè bânnya' dhâ'âr ghi' toju' polè kaulâ, Ma'. Jhâ' ghi' bhuru pidato. Orèng soro ngakan bi' rèng ta' andi', abâ' dhibi' langsung cèmot. Èpèkkèr, "Adhu, ya palèng tempe ca'na kaulâ." Apa jhâ' rèng ta' patè soghi, rèng ta' andi'. Masya Allah, ètegghur, Pak, langsung. Alhamdulillah. Ghi sampè' mangkèn kaulâ dhâddhi pelajaran nèka. Bilâ pajhât pon la cè' kabhuru nongghu kaulâ nyo'on sapora. Pon jhâ' pot-rèpot, pon. Bundhu' bhâi kèbâ molè. Oh, èngghi, èngghi, èngghi. Terro tentang politik, ya. Abâ' la kabhuru, abâ' tabu' kennyang. Kabhuru cè' kabhuruna pènta saporan bânnè kèng nolak rejekkè. Nèser panjhennengngan la karè kadhungnga masa'. Pon kèbâ molè bhâi. Lah iyâ, kan lumayan pon. Can orèng ghâtèk ya, bânnè ghâtèk, geragas. Grumowan jâdâ bânnya'an pa-apa. Ambil maso' ka krèksèk, angèl wis, angèl, angèl deh. Adâ' bânnya' maso' ka krèksèk. Kèng jhâ' la-bâlâ la karè kadhung ngoca' kaulâ mon la. Kan la bânnya'an bi' berkat nèka ponan. Wala kèbâ'aghi kabbhi la, ennos jâ kèbâ kabbhi. Odhâng kèbâ kabbhi la. Ya, alhamdulillah, ya. Gila karè kadhung, kasta ghi kaulâ ngoca'na. Anggon politik, isa anggon, ya. Nah, moga dhâddhi èlmo sè manfaat, barokah. Wallahu a'lam bissawab. Allahumma shalli afdhala shalatin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.